tere nüüd ka siit Kalev Spordi stuudiost saates Tele Tallinn ja see saade algas täna niimoodi Vanilla Ninjaga. Aga meie saate teemaks ei ole kahjuks mitte laul ja muusika, aga hoopis tõsisemad küsimused. Ikka see Tallinna linn, mis mitte kuidagi valmis ei saa ja sellepärast on meil siin stuudios ka Tallinna linnapea, härra Edgar Savisaar. Tere uuesti juba siin stuudios nende külmade siniste seite vahel, aga ikkagi jäi vastamata see üks küsimus, et mis teid siis seob selle Vanilla Ninjaga? No antud juhul seob ikkagi see, et me koos korjasime Kadriorus prügi ja ma usun, et ükskõik kes inimestest iga päev peaks ühe prügi vähemalt üles korjama, siis saab linn ja Eesti saab palju puhtamaks ja võtke julgus kokku, kui te näete mõnda inimest, kes seda prügi maha viskab, siis öelge talle ja kui söandate, siis takistate teda seda prügi maha viskamist, sellega saab igaüks hakkama. Ja minule väga meeldis, et Vanilla Ninja tüdrukud kaasa tulid, ma arvan, et just nimelt muusikud, sportlased, ajakirjanikud ja poliitikud peaksin andma eeskuju, sest et meid ikka vaatavad paljud inimesed ja ma usun, et kui Vanilla Ninja fännid täna seda saadet näevad, siis võibolla mõni neist tuleb ka 3. mail meiega kaasa linna koristama ja Eestit koristama. Aga mis puutub Vanilla Ninjasse, siis ma olen neist ikka pidanud, ma usun, et nad võiks olla midagi niisugust nagu Eesti appa. Nad on ikkagi kõige rohkem Eesti muusikat suutnud väljamaal näidata ja mina hoian neile pöialt. Isegi ookeani taha, eks ole? Isegi ookeani taha, jah, nüüd ka Ladina-Ameerikasse, Lõuna-Ameerikasse. Enne saate siis juurde minemist, aga selline teave teile, head vaatajad, et eks saate teises pooles, nagu alati on siin avatud ka telefon, kuhu te võite helistada, küsida, pakkuda ideid, lahendusi, probleeme, kõike, mis teile on muret teinud, aga nüüd saate esimese suure teema juurde ja selle suure teema ütlesin, mille ette tegelikult juba need samad armsad Vanilla Ninja tüdrukud. Mitte ma lauluga, aga sellega, mida nad tegelikult Kadriorus tegid ja nad tegid seda, et nad koristasid ja see teemaks ongi linna heakord. Härra linnapea, no suur suvi on ukse ees siin, kui ilma teadet uskuda, siis nädal lõpul peaks tulema +20 kraadi. Meil pole mingit lootus selle juuli kui see lume peale, mille peale siis noorte tüdrukute südamed õhkavad, et äkki tuleb. See ei kata enam midagi kinni. Kõik on avalik, kõik on näha. Jutta linna heakorrast. On heakorra kuu. Teie hinnang, kuidas see läheb, kuidas see käib? 3. mail muidugi on plaanis väga suur aktsioon ja veel sel nädalal saab Tallinna veebilehel ennast iga üks registreerida sellest osavõtjaks. Võin öelda ka seda, et kogu linnavalitsus on 3. mail väljas. Me oleme välja valinud sel lauluväljaku lähedal ühe koleda tühermaa, kuhu on tassitud igasugust prügi, vaadake siin pildi peal ja ma usun, et me suudame selle platsi korda teha ja oma panuse selle juures anda. Vaat kui niimoodi iga niisugune seltskond, kes tahab osaleda selles õilsas aktsioonis, kui iga niisugune seltskond võtab ühe niisuguse tühermaa kätte, siis linn peaks olema palju ilusam. Nii et mina olen optimist ja ma usun, et linn saab paremini korda. See ei ole ainult ühe päeva aktsioon, see on kindlasti palju suurema tähendusega. Me paneme aprilli kuus linna bussipeatustesse 331 uut prügikasti, nii et ka need inimesed, kes kurdavad, et neil ei ole prügi kusagile panna, need peaksid ka saama oma murele leevendust. Ja lööge kõik kaasa. No nii palju, kui mina tean, on juba vist tuhandeid inimesile osa ennast registreerinud, nii et teie üleskutse on ikka läinud kohale päris. Ma usun, et need inimesed, kes seda aktsiooni korraldavad, me tahame neid kõigiti toetada ja asjale kaasa aidata, sellest peaks olema kasu. Ja tähtis on selline oma initsiatiiv, selline talgute mentaliteet, mis on ju Eestimaa inimestel ikka olnud omane. No kui Vanilla Ninja tüdrukud ei karda oma sõrmede pärast, millega nad pilli peavad mängima ja oma häälepaelte pärast, siis ei tohiks selle koristamise ees küll eriti sellisel ilusal kevadel keegi hirmu tunda. Aga me käisime vidike ka mööda linna ringi ja küsisime meie linna kodanite käest, mida nemad arvavad. Ja oli kaks küsimust.
kus on need Tallinna kõige mustemad piirkonnad ja teine küsimus , mida teie teete siis , kui te näete , et keegi paneb kusagil palju prügi maha ja sinna , kuhu seda kindlasti panna ei tohi . ja kuulame nüüd , mida nad ütlesid . digitaalsele kaardile kanti kõik , noh , võib-olla mitte kõik , aga ütleme enamus nendest prügi hunnikutest , mis õnnestus avastada ja mis nüüd hea korra kuu käigus peaks ära koristatama ja ma võin öelda nii palju , et kõige rohkem prügi on Haabersti piirkonnas 600 tonni , mis on vaja maikuuks ära koristada , järgmine on Lasnamäe 250 , kolmas on Nõmme 210 ja kui analüüsida , mis , miks just need piirkonnad , esiteks muidugi linnaäärsed metsad ja teine on siis sellised suure , kus on suured lagedad platsid , sinna püütakse ka prügi maha panna , aga nüüd üks asi , mida ma panin tähele , vanalinn . mõni ütles jah , et vanalinn on must . mõni ütles hästi , mõni ütles halvasti , tegelikult ega siin on nii , et nokk kinni , saba lahti . ütleme , kui näiteks võeti vastu niisugune otsus , et kohvikutes ja baarides enam ei suitsetata , siis küll oli neid inimesi , kes läksid lihtsalt , tulid välja , läksid nurga taha , suitsetasid seal ja viskasid selle koni kusagile maha , aga eks see asi tuleb ikka lõpule viia ja iga kohvik-baar peab tagama selle , et neil oleks prügiurn olemas ja eks ka linn püüab selles suhtes kaasa aidata , nagu räägitud , et sellist nurga taha prügi pildumist ka vanalinnas enam ei oleks . see baar või söögi-joogikoht , ükskõik mis ta on , eks ta ju ise ka vastutab mingi territooriumi ees , mis on talle eraldatud , ta peab tagama , et see oleks puhas . aga mulle tundub , et sellel suurel pikal võitlusel prügi on kaks otsa , see on üks võitlus , ühelt poolt linn koristab , teiselt poolt aga kõike sõltub mitte linna koristamisest , aga ikka ka kodanikest , nemad on just need , kes seda prügi sinna maha panevad , nii et pool asjast vähemalt sõltub meist endist . kindlasti ja see on ikkagi mentaliteedi küsimus , et kuidas inimesed asjasse suhtuvad ja kuidas nad oma , millised nende noh , ütleme peenemalt meeleolud on , aga kui nad ootavad , et ainult linn kõik ära koristab , siis nii see ju ei ole , kõik oleneb ikkagi ka sellest , kuidas me ise toimetame . nii , mulle tuli siin üks teade , nimelt meil on siin Kalev spordistuudios mingisugused tehnilised mured , see on kusagil teisel pool meie stuudio seina , midagi väga tehnilist , ma ei oska teile , head vaatajad , öelda , mis täpselt on , aga ma väga loodan , kui see monitor mind ei peta , siis me oleme väga kenasti otse-eetris ja läheme oma saatega edasi . kaks otsa seal jah , kodanik ja linn , lubik võitlus , aga üks mõte tuli mul veel , et kui ikka kodanik näeb , kusagil on auto , mis tuleb , paneb hulga prügi maha , sel autol on ka number olemas . see number võiks meelde jätta . ei ole vist loota , et need meie rohelised paretid tulevad kohe oma dessandiga ja selle prügi maha pani ja kinni võtavad . küllap nad ikka jõuavad enne ära sõita , ära põgeneda , sest et eks nad on oma musta töö ka läbi mõelnud , aga autonumber võiks ju kirja panna . tänapäeval on kõigil olemas mobiilid ja helistada ka nendel numbritel , mida ma nimetasin , on väga lihtne ja kindlasti see tähendab , et mõni hakkab vastu ajama , mõni tunnistab puhtsüdamlikult üles . ma tean näiteks ühte sellist juhtumit , kus munitsipaalpolitsei algatas juurdluse ja kuna sellel mehel olid sellised nimelised paberid seal metsa all , siis ta ei saanud ka vastu vaielda , siis ta teatas , et tema ainult ajutiselt ladustas oma need paberid sinna metsa alla , aga ta korjab need ära ja viib ära no. . nüüd kas ta viis nad prügimäele või kuskile teise järgmisesse kohta , seda ma ei tea , aga vaidlema ta ei hakanud , ei olnud ka millegi üle enam vaielda . vot , mis mind murelikuks teeb , mina vaidlesin , see oli eile vist , trammipeatuses pisikese poisiga , kes tagus jalaga